Cain, and it said, I have gotten a man from the Lord. And she again bare its brother Abel. And Abel was a keeper of the sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in the process of time it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord. And Abel he also brought of the firstlings of the flock and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and to his offering, but unto Cain and to his offering he had no respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell. And the Lord said unto Cain, Why art thou wroth? And why is thy countenance fallen? If thou doest well, shalt thou not be accepted? And if thou doest not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. And Cain talked with Abel his brother, and it came to pass when they were in the field, that Cain rose up against Abel his brother, and slew him. And the Lord said unto Cain, Where is Abel thy brother? And he said, I know not. Am I my brother's keeper? And he said, What hast thou done? The voice of thy brother's blood crieth unto me from the ground. And now thou art cursed from the earth, which hath opened her mouth to receive thy brother's blood from thy hand. When thou tillest the ground, it shall not henceforth yield unto thee her strength. A fugitive and a vagabond shalt thou be in the earth. And Cain said unto the Lord, My punishment is greater than I can bear. Behold, thou hast driven me out this day from the face of the earth, and from thy face shall I be hid. And I shall be a fugitive and a vagabond in the earth, and it shall come to pass that every one that findeth me shall slay me. And the Lord said unto him, Therefore, if whosoever slayeth Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold. And the Lord set a mark upon Cain, lest any finding him should kill him. And Cain went out from the presence of the Lord, and dwelleth in the land of Nod, on the east of Eden. And Cain knew his wife, and she conceived and bare Enoch. He builded a city, and called the name of the city after the name of his son Enoch. And unto Enoch was born Irad, and Irad begat Mehushael, and Mehushael begot Mehushael, and Mehushael begot Lamech, and Lamech took him two wives. The name of one was Ada, the name of one was Zillah. And Ada bare Jabal. He was the father of such as dwell in the tents, and of such as have cattle. And his brother's name was Jubal. He was the father of all such as handle the harp and the organ. And Zillah, she also bare Tubal-Cain, an instructor of every artificer in brass and iron. And the sister of Tubal-Cain was Naamah. And Lamech said unto his wives, Ada and Zillah, Hear my voice, ye wives of Lamech, hearken unto my speech, for I have slain a man to my wounding, a young man to my hurt. If Cain shall be avenged sevenfold, truly Lamech 70 and sevenfold. And Adam knew his wife again, and she bare a son, and called his name Seth. For God, said she, hath appointed me another seed instead of Abel, whom Cain slew. And to Seth, to him also there born a son, and he called his name Enos. Then began men to call upon the name of the Lord. これ4章ね。人はその妻エヴァを知った。彼女は身ごもり、カインを産んでいった。私は主によって一人の人を得た。彼女はまたその弟アベルを産んだ。アベルは羊を飼う者となり、カインは土を耕す者となった。日が経ってカインは地の産物を持ってきて、主に供え物とした。アベルもまたその群れのウイゴと超えたものと持ってきた。主はアベルとその供え物とを顧みられた。しかし、カインとその供え物とは顧みられなかったので、カインは大いに憤って顔を伏せた。そこで主はカインに言われた。なぜあなたは憤るのですか？なぜ顔を伏せるのですか？正しいことをしているのでしたら、顔を上げられたら良いのでしょう。もし正しいことをしていないのでしたら、罪が門口に待ち伏せています。それはあなたを死体求めますが、あなたはそれを収めなければなりません。カインは弟アベルに言った。さあ、野原へ行こう。彼らが野にいたとき、カインは弟アベルに立ち上がってこれを殺した。主はカインに言われた。弟アベルはどこにいますか？カインは答えた。知りません。私が弟の番人でしょうか？主は言われた。あなたは何ということをしたのですか？あなたの弟の血の声が土の中から私に叫んでいます。今、あなたは呪われてこの土地を払えなければなりません。この土地が口を開けてあなたの手から弟の血を受けたからです。あなたが土地を耕しても、もう土地はもはやあなたのために実を結びません。あなたは地上の放浪者となるでしょう。
カインは主に言った。私の罪は重くて追い切れません。あなたは今日私の地を表から追放されました。私はあなたを離れて地上の放浪者とならなければなりません。私を見つける人は誰も私を殺すでしょう。主はカインに言われた。いや、そうではない。誰でもカインを殺す者は7倍の復讐を受けるでしょう。そして主はカインを見つける者が誰も彼を撃ち殺すことのないように彼に一つの印をつけられた。カインは主の前を去ってエレンの東、ノロの地に住んだ。ハレルヤ。カインはその妻を知った。彼女は身ごもってエノコを産んだ。カインは町を建て、その町の名をその子の名に従ってエノクと名付けた。エノコはイラデが生まれた。イラデの子はメホヤエル。メホヤエルの子は、メトサエル。メトサエルの子はレメクである。レメクは二人の妻をめとった。一人の名はアラと言い、一人の名はチラと言った。アラはヤベルを生んだ。彼は天幕に住んで家畜を飼う者の先祖となった。その弟の名はユバルと言った。彼は琴や笛を取るすべてのものの先祖となった。シラもまた、トバルカインを生んだ。彼は青銅や鉄のすべての刃物を鍛えるものとなった。トバルカインの妹、ナーマと言った。ラメクはその妻たちに言った。アラとチラよ、私の声を聞け。レメクの妻たちよ、私の言葉に耳を傾けよう。私は受ける傷のために人を殺し、受ける打ち傷のために私は若者を殺す。カインのための復讐が7倍ならば、レメクのための復讐は77倍。アラムはまたその妻を知った。彼女は男の子を産み、その名をセツと名付けて言った。カインがアベルを殺したので、神はアベルの代わりに一回りの子を私に授けられました。セツにもまた男の子が生まれた。彼はその名をエノスと名付けた。その時人々は主の名を呼び始めた。Then this is the book of the generations of Adam. In the day that God created man, in the likeness and image of God, he made them. Male and female created he them, and blessed them, and called their name Adam in the day when they were created. And Adam lived 130 years, and begat a son in his own likeness after his image, and called his name Seth. And the days of Adam after he had begotten Seth were 800 years, and he begat sons and daughters. And all the days that Adam lived were 930 years, and he died. And Seth lived 105 years, and begat Enos. And Seth lived after he begat Enos 807 years, and begat sons and daughters. And all the days of Seth were 912 years, and he died. And Enos lived 99 years, and begat Canaan. And Enos lived after he begat Canaan 815 years, and begat sons and daughters. And all the days of Enos were 905 years, and he died. And Canaan lived 70 years, and begat Mehusalel. And Canaan lived after he begat Mehusalel 840 years, and begat sons and daughters. And the days of Canaan were 910 years, and he died. And Methuselah lived 65 years, and begat Jared. And Methuselah lived after he begat Jared 830 years, and begat sons and daughters. And all the days of Methuselah were 835 years, and he died. And Jared lived 162 years, and he begat Enoch. And Jared lived after he begat Enoch 800 years, and begat sons and daughters. And all the days of Jared were 962 years, and he died. And Enoch lived 65 years, and begat Methuselah. And Enoch walked with God after he begat Methuselah 300 years, and begat sons and daughters. And all the days of Enoch were 365 years. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. And Methuselah lived 187 years, and begat Lamech. And Methuselah lived after he begat Lamech 782 years, and he begat sons and daughters. And all the days of Methuselah were 969 years, and he died. And Lamech lived 182 years, and begat a son. And he called his name Noah. This same shall comfort us concerning our work and toil of our hands, because of the ground which the Lord hath cursed.
And Lamech lived after he begat Noah 595 years, and begat sons and daughters. And all the days of Lamech were 777 years, and he died. And Noah was 500 years old. And Noah begat Shem, Ham, and Japheth. アダムの系図は次の通りである。神が人を創造されたとき、神にかたどって作り、彼らは男のと女とに創造された。彼らが創造されたとき、神は彼らを祝福して、その名をアダムと名付けられた。アダムは130歳になって自分にかたどり、自分の形のような男の子を産み、その名をセツと名付けた。アダムがセツを産んだ後、生きた年は800年であって、他に男子と女子を産んだ。アダムの生きた年は合わせて、930歳であった。そして彼は死んだ。セツは105歳になってエノスを産んだ。セツはエノスを産んだ後、807年生きて男子と女子を産んだ。セツの年は合わせて912歳であった。そして彼は死んだ。エノスは90歳になってカイナンを産んだ。エノスはカイナンを産んだ後、815年生きて男子と女子を産んだ。エノスの年は合わせて905歳であった。そして彼は死んだ。カイナンは70歳になってマハラエルを産んだ。カインはマハラエルを産んだ後、840年生きて男子と女子を産んだ。カイナンの年は合わせて910歳であった。そして彼は死んだ。マハラエルは605歳になってヤレドを産んだ。マハラセルはヤレドを産んだ後、830年生きて男子と女子を産んだ。マハラエルの年は合わせて895歳であった。そして彼は死んだ。ヤレドは162歳になってエノクを産んだ。ヤレドはエノクを産んだ後、800年生きて男子と女子を産んだ。ヤレドの年は合わせて962歳であった。そして彼は死んだ。エノクは65歳になってメトラセラを産んだ。エノクはメトセラを産んだ後、300年生きて神と共に歩み、男子と女子を産んだ。エノクの年を合わせて365歳であった。エノクは神と共に歩み、神が彼を捕らえたのでいなくなった。メトセラは117歳になってレメクを産んだ。メトセラはレメクを産んだ後、782年生きて男子と女子を産んだ。メトセラの年は合わせて969歳であった。そして彼は死んだ。レメクは182歳になって男の子を産み、この子とこそ主が地を呪われたため、骨折り働く我々を慰める者と言って、その名をノアと名付けた。レメクはノアを産んだ後、595年生きて男子と女子を産んだ。レメクの年は合わせて777歳であった。そして彼は死んだ。ノアは500歳になってセム、ハム、ヤペテを産んだ。And it came to pass when man began to multiply on the face of the earth, and daughters were born unto them, the sons of God saw the daughters of men that they were fair, and took them wives of all they chose. And the Lord said, the spirit shall not always strive with man, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. And then there were giants in the earth, and in those days, and also after that, when the sons of God came unto the daughters of men, and they bare children to them, the same became mighty men, which were old, and men of renown. And God saw the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. And it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him at his heart.
And the Lord said, I will destroy man, whom I have created from the face of the earth, both man and beast, and of the creeping things, and the fowls of the air. For it repenteth me that I have made them. And Noah found grace in the eyes of the Lord. These are the generations of Noah. Noah was a just man and perfect in his generations, and Noah walked with God. And Noah begat 3 sons, Shem, Ham, and Japheth. And the earth was corrupt before God, and the earth was filled with violence. And God looked upon the earth, and behold, it was corrupt, for all flesh has corrupted his way upon the earth. And God said unto Noah, the end of all flesh is before me, for the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth. And make thee an ark of gopher wood. Room shalt thou make in the ark, and shalt pitch it within and without the pitch. And this is the fashion which thou shalt make of it. The length of the ark shall be 300 cubits, and the breadth of it 50 cubits, and the height of it 30 cubits. And a window shalt thou make of the ark, and in a cubit shalt thou finish it above. And the door of the ark shalt thou set in the side thereof. With lower, second, and third stories shalt thou make it. And behold, I, even I, do bring a flood of waters upon the earth to destroy all flesh, wherein the breath of life from under heaven, and everything that is in the earth shall die. But with thee I will establish my covenant. Thou shalt come into the ark, thou and thy sons' sons, and thy wife, and thy sons' wives with thee. And of every living thing of all flesh, 2 of every sort shalt thou bring into the ark, to keep them alive with thee. They shall be male and female, of fowls after their kind, of cattle after their kind, of every creeping thing of the earth after his kind. And 2 of every sort shall come unto thee, and to keep them alive. And take thou unto thee of all food that is eaten, and thou shalt gather it to thee, and it shall be for food for thee and for them. Thus did Noah, according to all that God commanded him, so did he. 人が地の表に増え始めて、娘たちが彼らに生まれたとき、神の子たちは人の娘たちを美しいのを見て、自分の好むものを妻にめとった。それで主は言われた。私の霊は長く人の中にとどまらない。彼は肉の過ぎないのだ。しかし、彼の年は120年であろう。その頃また、その後も地にネフリムがいた。それは神の子たちが人の娘たちのところに入って、娘たちに生まれさせたものである。彼らは昔の勇士であり、有名な人々であった。主は人の悪が地にはびこり、すべてのその心の思いは計ることか、いつも悪いことばかりであるのを見られた。主は地の上に人を作ったのを悔いて心を痛め、私が創造した人を地の表から拭い去ろう。人も獣も葉物も空の鳥までも、私はこれらを作ったことを悔いると言われた。しかしノアは主の前に恵みを得た。ノアの系図は次の通りである。ノアはその時代の人々の中で正しく、かつ全く一人であった。ノアは神と共に歩んだ。ノアはセム、ハム、ヤペテの3人の子を産んだ。時に世は神の前に乱され、暴虐が地に満ちた。神が地に乱れると、それは乱れていた。すべての人が地の上でその道を乱したからである。そこで神はノアに言われた。私はすべての人を絶やそうと決心した。彼らは地の暴虐で満たしたから、私は彼らを地と共に滅ぼそう。あなたは糸杉の木で箱舟を作り、箱舟の中に部屋を設け、アスファルトでその内とその外を塗りなさい。その作り方は次の通りである。すなわち箱舟の長さ300キュービット、幅50キュービット、高さは30キュービットとし、箱舟に屋根を作り、上へ1キュービットにそれを仕上げ、また箱舟の戸口をその横に設けて、1階と2階と3階のある箱舟を作りなさい。私は地の上に洪水を送って、命の息のある肉なるものを皆天の下から滅ぼし去る。地にあるものは皆死に絶えるであろう。ただし私はあなたと契約を結ぼう。
あなたは子らと妻と子らの妻たちと共に箱舟に入りなさい。またすべての生き物、すべての肉なるものの中からそれぞれ2つずつ箱舟に入れて、あなたと共にいるその命を保たせなさい。それらはオスとメスとでなければならない。すなわち鳥はその種類に従い、獣はその種類に従い、また地のすべてを這うものもその種類に従って、それぞれ2つずつあなたとのところに入れて命を保たせなさい。またすべての食物となるものを取って、あなたのところに蓄え、あなたとこれらのものとを食物としなさい。ノアはすべて神の命じられたようにした。And the Lord said unto Noah, Come thou and all thy house into the ark. For thee I have seen righteous before me in this generation. Of every clean beast thou shalt take to thee by sevens, a male and his female, and of 2 beasts that are not clean by 2, male and his female, of fowls of the air by sevens, and male and female, to keep the seed alive upon the face of all the earth. For yet 7 days I will cause it to rain upon the earth, 40 days and 40 nights, and every living substance that I have made will I destroy from off the face of the earth. And Noah did according unto all that the Lord commanded him. And Noah was 600 years old when the flood of the waters was upon the earth. And Noah went in, and his sons and his wives, and his 2 sons' wives with him, into the ark, because of the waters of the flood, of clean beasts, and of the beasts that are not clean, and of fowls, and of everything that creepeth upon the earth. And there went in 2 and 2 unto Noah into the ark, the male and the female, as God has commanded Noah. And it came to pass after 7 days that the waters of the flood were upon the earth. In the 600th year of Noah's life, in the 2nd month, and the 17th day of the month, the same day were all the foundations of the great deep broken up, and the windows of heaven were open, and the rain was upon the earth 40 days and 40 nights. In the selfsame day entered Noah, Shem, Ham, and Japheth, the sons of Noah, and Noah's wife, and 3 wives of his sons with them into the ark. They and every beast after his kind, and all the cattle after their kind, and every creeping thing that creepeth upon the earth after his kind, and every fowl after his kind, every bird of every sort. And they went in unto Noah into his ark, 2 and 2 of all flesh, wherein is the breath of life. And they that went in male and female of all flesh, as God had commanded him. And the Lord shut him in. And the flood was 40 days upon the earth, and the waters increased and bare up the ark, and it was lifted up above the earth. And the waters prevailed in the earth, and were greatly increased greatly upon the earth. And the ark went upon the face of the waters. And the waters prevailed exceedingly upon the earth, and all the high hills that were under the whole heaven were covered. 15 cubits upward did the waters prevail, and the mountains were covered. And all flesh that moved upon the earth, both of fowl and of cattle and of beasts, and of every creeping thing that creepeth upon the earth, and every man, and all in whose nostrils was the breath of life, and of all that was in the dry land died. And every living substance was destroyed, which was upon the face of the ground, both man and cattle, and the creeping things, and the fowl of the heaven, and they were destroyed from the earth. And Noah only remained alive, and they that were with them in the ark. And the waters prevailed upon the earth 150 days. OK。主はノアに言われた。あなたと家族とは皆箱舟に入りなさい。あなたがこの時代の人々の中で私の前に正しい人であることと私は認めたからです。あなたはすべての清い獣の中からオスとメスとを7つずつ取り、清くない獣の中からオスとメスとを2つずつ取り、また空の鳥の中からオスとメスとを7つずつ取って、その種類が全地の表に生き残るようにしなさい。7日の後、私は40日40夜地に雨を降らせて、私の作ったすべての生き物を地の表から拭い去ります。ノアはすべて主が命じられたようにした。さて、洪水が地に起こった後、ノアは600歳であった。ノアは子らと妻と子らの妻たちと共に洪水を避けて箱舟に入った。また清い獣と清くない獣、鳥と地に這うすべてのものと、オスとメスとが2つずつノアの元に来て、神がノアに命じられたように箱舟に入った。
こうして7日の後、洪水が地に起こった。それはノアの600歳の2月17日であった。その日に大いなる淵の源はことごとく破れ、天の窓が開いて、雨は40日40夜、地に降り注いだ。その同じ日にノアとノアの子セム、ハム、ヤペテとノアの妻とその子らの3人の妻とは共に箱舟に入った。またすべての種類の獣も、すべての種類の家畜も、地のすべての種類の葉物も、すべての種類の鳥も、すべての翼あるものも皆入った。すなわち命の息あるすべての肉なるものが、二つずつノアの元に来て箱舟に入った。その入ったものはすべて肉なるもののオスとメスとであって、神が彼に命じられたように入った。そこで主は彼の牛との戸を閉ざされた。洪水は40日の間、地上にあった。水が増して箱舟の上を浮かべたが、箱舟は地から高く上がった。また、水がみなぎり、地に増したので、箱舟は水の表に浸った。水もまた、ますます地にみなぎり、天の下の高い山々は皆覆われた。水はその上、さらに15キュービットをみなぎって、山々は全く覆われた。地の上に動くすべての肉なるものは、鳥も家畜も獣も、地に群がるすべての葉物も、すべての人も皆滅ぼした。すなわち穴に息の命あるすべてのもの、陸にいたすべてのものは死んだ。地の表にいたすべての生き物は、人も家畜も葉物も、沢の鳥も皆、地から拭い去られた。されて、ただノアと彼と共に箱舟にいたものだけが残った。水は150日の間、地上にみなぎった。